Mitos atau fakta? Mitos atau fakta? Selamat datang di mitos atau fakta. Silakan komen. Komen. Mitos atau fakta? Kali ini kita akan membawakan sebuah cerita yang tersebar di tengah-tengah masyarakat. Yang mana silahkan Anda semua tebak apakah itu hanya mitos atau fakta yang pernah terjadi. Tentu kita semua tahu bahwa mitos itu adalah cerita yang dipercaya sebagai hasil imajinasi dan kebenarannya tidak dapat dibuktikan. Sedangkan fakta adalah suatu peristiwa atau keadaan yang benar-benar terjadi dan dapat dibuktikan. Fakta dapat diperoleh melalui pengamatan terhadap suatu objek atau peristiwa. Sekarang masuk ke video. Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Athos. Tentu saja kemungkinan tidak asing di telinga kita terlebih bagi para orang-orang yang pernah mendengarnya. Lalu disebutkan menurut kabar yang beredar bahwa Habib Ahmad bin Abdullah bin Thalib Al-Athos dilahirkan di kota Hajerim, Hadramaut, pada tahun 1255 Hijriah. Pada masa kecilnya, beliau mendapat didikan langsung dari ayah beliau Habib Abdullah bin Thalib Al-Athos. Setelah dirasakan cukup menimba ilmu dari ayahnya, beliau kemudian meneruskan menuntut ilmu kepada para ulama besar yang ada di Hadramaut. Lalu disebutkan menurut kabar yang beredar bahwa di antara para guru beliau adalah 1. Habib Hasan bin Ali Al-Kaf. 2. Habib Soleh bin Abdullah Al-Athos. 3. Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Athos. 4. Habib Tahir bin Umar Al-Haddad. 5. Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi. 6. Habib Ahmad bin Hasan bin Soleh Al-Bahar. 7. Habib Muhammad bin Ibrahim Balfagi. Lalu disebutkan menurut kabar yang beredar bahwa setelah ditempa oleh para ulama besar bahkan para kutub yang ada di Hadramaut saat itu, keinginan beliau untuk menuntut ilmu seakan tak pernah luntur dan pupus. Hasrat beliau untuk menambah ilmu sedemikian hebat, sehingga untuk itu beliau kemudian melakukan perjalanan ke kota Makkah. Beliau banyak menjumpai ulama-ulama besar yang tinggal di kota Makkah saat itu. Kesempatan baik ini tak beliau sia-siakan. Beliau berguru kepada mereka. Di antara ulama-ulama besar yang menjadi guru beliau di sana adalah 1. Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan, Mufti Makkah saat itu. 2. Habib Abdullah bin Muhammad Al-Habsyi. 3. Asy-Syaikh Muhammad bin Said Babsail. 4. Habib Salim bin Ahmad Al-Athos. Lalu disebutkan menurut kabar yang beredar bahwa Habib Ahmad dengan giat dan tekun mengambil ilmu dari mereka. Sehingga tak terasa sudah 12 tahun beliau jalani untuk menimba ilmu di sana. Beliau terus mengembangkan keilmuannya, sehingga kapasitas beliau sebagai seorang ulama diakui oleh para ulama kota Makkah saat itu. Lalu disebutkan menurut kabar yang beredar bahwa beliau kemudian dianjurkan oleh guru beliau, Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan, untuk memulai terjun ke masyarakat, mengajarkan ilmu dan berdakwah. Mula-mula beliau berdakwah di pinggiran kota Makkah. Beliau tinggal di sana selama 7 tahun. Dalam kurun waktu itu, kegiatan dakwah selalu aktif beliau lakukan di sana. Kemudian beliau berkeinginan untuk melanjutkan perjalanan dakwah beliau ke Indonesia. Beliau sampai di sini diperkirakan sekitar tahun 1295 sampai 1300 Hijriah. Setibanya beliau di Indonesia, beliau menuju ke kota Pekalongan dan menetap di sana. Lalu disebutkan menurut kabar yang beredar bahwa di kota Pekalongan beliau selalu aktif meneruskan kegiatan-kegiatan dakwahnya. Beliau tidak ambil pusing dengan urusan-urusan duniawi. Semua fikrah beliau semata ditujukan untuk kepentingan dakwah. Waktu beliau selalu terisi dengan dakwah, ibadah, zikir kepada Allah dan rajin membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Selain itu, ilmu beliau selalu tampak bercahaya, terpancar melalui akhlak beliau yang mulia. Beliau selalu berperilaku baik, penyayang dan lemah lembut terhadap sesama. Akan tetapi itu pun tidak meniadakan sikap beliau yang selalu bernahi mungkar. Jika beliau melihat seseorang yang melakukan suatu kemungkaran,
beliau tidak segan-segan untuk menegurnya. Perkataan-perkataan yang keluar dari mulut beliau, selalu beliau ucapkan dengan sit. Beliau tidak peduli terhadap siapapun jika ada hak-hak Allah yang dilanggar di hadapan beliau. Sehingga berkat beliau, Izzul Islam wal Muslimin tampak terang benderang, menyinari kota Pekalongan. Lalu disebutkan menurut kabar yang beredar bahwa, dari sebagian jasa-jasa baik beliau membangun beberapa masjid dan madrasah salafiyah, yang berjalan pada tarikah para salaf beliau yang soleh. Rumah beliau selalu penuh dengan tamu dan beliau sambut dengan ramah tamah. Inilah akhlak beliau yang mensuri tauladani akhlak dan perilaku datuk-datuk beliau. Sampai akhirnya beliau dipanggil ke Hadratillah, pergi menuju keridaan Allah. Beliau wafat pada tanggal 24 Rajab 1347 Hijriah di kota Pekalongan dan dimakamkan di sana. Masyarakat berbondong-bondong mengiringi kepergian beliau menghadap Allah. Bagaimana menurut Anda semua? Apakah cerita di atas adalah mitos dan cerita sebelum tidur atau memang fakta? Silahkan tulis di kolom komentar. Note, kami bertanya kepada Anda yang mendengar dan melihat video ini. Tidur, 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 tidur. Ayo kita tidur. Bagaimana menurut Anda semua? Apakah itu mitos atau fakta? Jika mitos, silakan tulis di kolom komentar. Dan jika fakta, silakan tulis di kolom komentar. Karena kita tahu bahwasanya mitos itu adalah cerita yang dipercaya sebagai hasil imajinasi dan kebenarannya tidak dapat dibuktikan. Sedangkan fakta adalah suatu peristiwa atau keadaan yang benar-benar terjadi dan dapat dibuktikan. Nah, jadi bagaimana menurut Anda semua? Apakah ini mitos atau fakta? Silakan tulis di kolom komentar. Mitos atau fakta? Mitos atau fakta? Selamat datang di mitos atau fakta. Silakan komen. Komen.